Alii. A Belau er kid a di mlo beches el beluu, e melasem el develop. Ng lmengit a rengud sel domes er kid el mo soiseb er a meklou el problem el ua omelim el rrom er a rengeasek. Se kdu te ngeasek e te ngalek er a skuul. Tia el omelim el rrom a mo dubech a betok el mekngit er a chelsel a beluad. Ng ngar er ngii a terrekakl el blekall er a chelsel a beluu, me a mekngit el blekeradel, me a lechub e ng teletael a mo dubech er a delongelel a remekekerei el chad. Ak urrenges e dirrek el mla chuieuii er a newspaper. Dirrek el observation er ngak a kurael er a beluu, omes a komi, bedengel a komi me a ngerang me a tia, especially sel weekend. E a newspaper a melekoi el uasei aike el telemall el mo er a hospital a ngar er a 90 to 95% er ngii a associated with alcohol. Ng dirrek a lolekoi el uaisei kid e ng kired el mo telkib el omdasu el uasei tia mera el mla mo problem er a chelsel a beluu er a Belau, ng mla mo klou el problem. Kired el omdasu er tir. A chelsel tia el kekedeb el program er kid, e kede mo mesterir a rebebil er a rengeasek, me a rebebil er a remeklou el chad el mo tobed a uldesuir el kirel a ua tia kid el klou el kerior el mo dubech er a chelsel a beluad. A rrom a diak lemekngit, ng kmal ungil. Ng di sel de abuse er ngii e ng mo mekngit. Ng di sel de abuse er ngii e ng kmal ungil el enjoy e dolim e dousokol a softball. A uchul me ng melekoi el kmo se ng klou el problem e. A omelim el rrom a mla mo involve er a almost anything er a loruul a rechad. A lebo er a chelsang me ng ngar er ngii a omelim el rrom. Me a louiakiu me ng ngar er ngii a omelim el rrom. Me a loureor me a kora melemolem er a beluu me ng ngar er ngii a kirel el ngar er ngii a omelim el rrom. Me a lebo er a chei me te ngmai a kulel el ngar er ngii a biang er ngii. Se a uchul me ng melekoi el kmo se ng mla mo klou el problem. Le ng omelim el rrom a di mla mo involve er a kmeed el ngii di el ngera el doruul. Omelim el rrom er a beluu er a Belau. Omelim el rrom er a beluu er a Belau a mla mo telkib mo imis. Le uchul me ng mla mo telkib mo imis, a remeklou me a remekekerei el di melim kuk rrom. Especially a rengalek er a skuul. Le ng diak el ngerang a rechedam a melim a rrom e diak sebechir el control er a rengelekir. Me a rengelekir a mo melim, me a lechub e te melim, e olab el mesterir a rengelekir me te melim. Me mla mo telkib el mo imis. Me a kmo kede choitii, me a kmo ng ulekum ng ngera el tekoi me ng a rechad er a Olbiil a mo rullii a llach el uasei ng diak lemei el rrom. Me tirke el kmal mo meched a rengrir a ngmasech a rua skoki me a rua beluulechab me te melim a rrom. Le di lolab el mei er a Belau, e ng mo ta a kluk a chelecha el chimo el beached, e kid a di mo mechar er ngii. Le te ngar er ngii a sorir el mei. E aika el omelim a rrom a ika besichel a klechad. Ng diak a ngera el a bedenged. Ng di kora besichel a klechad. Di sel domes er ngii el mla mo klou, e mla mo kirel Olbiil el uasei ng diak de stop er ngii. Ng ungil e ng tax. Tax el mo choit er a beluu er a Belau. Klou a tax er ngii el olai er ngii a Olbiil er a government. Di diak a ngera el rellii. Ng kora ngera a omelim el rrom a omdasu. Sel uldesuem er a, ko kera. Oh. A kuk ngak e ng ungil e ng di ng diak lungil el mo er a rengalek el tomellii a skuulir. Dirrek el mo uchul e te mo remuul a meklou el delengerenger el diak el kirir el mo. Me ke medengei el omelim a rrom? E ng di ngak a klou el chad, ng kirel mo klou el chad a omelim a rrom. Ng ngar er ngii a telkib el kora rraureng er ngak e Rusk, me a kumerang el uasei a remekekerei el chad me ng ngar er ngii el rraureng er tir. Sel domes er a rebetok el meklou el chad, parents, me a uncles, relatives, me a ikel bek el basio el debo er ngii, tirka kmal, te kmal alcohol a part er a celebration. Tir a kmal nguu el center a rokui el event. E obult e kmo er kid a, kmo er a remekekerei el ngalek el uasei a rrom a mekngit. Ng kora mo er a renguk el uasei tirka te omulak. E sel domes er tir e te kora kmal happy. A lak a rrom e ng diak el sebechir el mo happy. Sei kid a kora kisang el menguid a uldesuir a remekekerei el ngalek el uasei. Ng diak kisa omelim el rrom e se ng mekngit. Omelim el rrom a kisa el ungil el mo er a rechad el meduch el melim a rrom. Ng di kmesai el mekngit el mo er a rechad el metitur el melim a rrom. A rechad el toureor, a rechad el mo merek, e a ua weekend e te mo dmak e mo milil, e melim a rrom e mo kairei, tia kid a meduch el melim a rrom. Me a lsekum ng di klechad er kau e te kudel, e ng diak el kiei el melim a rrom. E bo molim a rrom e ke mo bother a rechad e mo kudel. Me ng kirem el mesuub el melim a rrom. Mo er ngii a ungil a bo er ngii a omesuub el melim a, mo er a rechad el mo melim a rrom. Kirel mo er ngii a osiik er a public le tia el rrom a mla mo part er kid. Part er a rechad. El lak omelim el rrom, ng diak el sebechel el mo er ngii a ungil el ureor me a ungil el ngerang klel. Sel kuk mo er ngii a ureor, sel ureor me a ungil a kiu er a rebuik, me a ngerang e bo ulureor e te mo melim a rrom. Me a uchei er a bai bo lolim a rrom e ungil bo er a skuul. Ng kirel mo er ngii a skuul, omelim a rrom el uasei. Omelim a rrom e kom melim a rrom e mo kairirei. Diak a molim a rrom e mo mkakoad e lak bo mrei el mo klukuk. Skuul mo mesaod mo ouchais el kmo se, tela di sel a rrom a melel a ta el chad. Ua ikakid me a sebechem el di medengei a rengum e mo remei. Ng diak di molim a rrom me diak modengei a rengum. Me a omilil el ngar er ngii a kirem el medengelii el omilil e mo remei. Ng diak di molim me diak modengelii a omilil el ngar er ngii. Bai kirem el mo medengei el uasei ngak a ng sebechek el melim a rrom me a lechub e ng diak. A lsekum ng di klechad er kau a kudel e ng diak el kirem el mo melim a rrom. Me a lsekum, kora bekeu. Kora, ng ngar er ngii a chad el di tmechar a seked e ng mo chetid el ngar er a seked. Tirke kid el chad a kirel el mo diak lolim a rrom. Le kom molim a rrom e kirem relax. Mla ureor el mo merek e mo relax. Me a lechub e kora milekoi me a resechelim. Osiik el cheldecheduch a somiu el cheldecheduch. Ng di uriul e kom mo kaidei. Ng diak a uriul e di ke mluut el olechoud er a ta er a omilil, e ng mla mo diak a milil. Kirem el di melemolem el mo kingeng er kau e milil mo ungil a rengum e mo remei. Ng diak el kirem el mo mad er sel omelim el rrom. Kau melim a rrom? Diak. Ng di kmetik er ngii el ngar er ngii a belkul omelim el rrom el mo er a rechad. E mla mo part er a bedenged el dulu se ng mo diak omelim el rrom e ng meringel el nguu me ke mo er ngii tia el belkul. Ng di okbo er a chad a mo dmu el melim a rrom e ng diak a problem er tia el belkul. Me ngak a diak kulim a rrom, ng di dirrek el soak el ngar er ngii a omelim el rrom. Ng di kuk mo ngar er ngii a rechad, tirka el olim a rrom, kuk bai te mo mesuub el melim a rrom, e mo melim a rrom. Me a diak el di melim a rrom el kmo di a bokket er ngii. Me a lsoak a cheldecheduch el ngar er a chad ng di. Te locha kmal mekesai el chad er a Belau, I see. Sebechir el kora control er tir e. Ng mo melim a rrom e control er tir, me se ki mo er ker e. Mekera ki mo ngoit a dudam e, mekera ki mo omtebechel er kemam. Okiu a llach me a ngerang me a ngerang. Dirrek el sei kid a cheldecheduch el ngkang a dirrek el kureng el uasei kuk mo ngar er ngii a rael. There's ways el sebeched el introduce er a social drinking er a kid a remeklou el chad er chelecha el taem, me a dolim e ng sebeched el lochotii a teletelel a omelim el rrom el uai sel lolekoi er ngii ngkang me ng tirka el mekekerei el chad sel lorael mei e te omes el uasei tia kid a teletelel a omelim el rrom. A kumdasu e sei kid a ua lacking er a chelecha el taem, a rechad a di me a rrom el mo ngar er a melim a rrom el mad er a rrom el uaisei el lolekoi er ngii ngkang. E sei kid a losuub er ngii a remekekerei el chad el uasei tia kid a teletael me te di merael el mei er ngii. A ngar er ngii a tekoi el lolekoi er ngii a rechad er a Siabal el kmo, ipai kingengua, me a ngii e ng dekainai. Me a diak modengei a tekoi er a Siabal me a kuidi el tekoi er a Belau el kmo sel dolim a rrom e te ngilmii a chimo el kong el bo lungil a kingeng a ua dul mo, me a mo ungil a rengud e kora mo, kede kora mo mellomes a rengud e mo bekelatk, e mo kora kmal ungil a rengud. Sei kid el uasei, me a ngii e ng dekainai a uasei, sei kid el kmal ungil kimots el dolim a rrom e kede nguu er a chimo el kob el rrom, a diak el mo char. Ak mo ngar er ngii a kar me a lechub e ng ngar er ngii a toktang el sebechel el meskid a kar me kede ngilmii a kar me a lechub e ng rusuir a bedenged e ngii a kid a mo nguu sei kid el ungil kimots er a bedenged e ng diak dolim a rrom. Ng di diak a dulel me ng a rechad er a Siabal a melekoi er ngii el uasei, ipai kingengua, me a ngii e ng dekainai. Ng diak el mo char er a kmal betok el udoud, di sei kid el ungil el kora mo ungil a rengud. E mo bekelatk, e mo soad, e mo sebeched el remuul a mera el tekoi, mo lematk a mera el tekoi. Me a rrom a, me a kuk uasei me a rrom a diak lemekngit er a ilumel. Di kirel el mo melim, me tirke el meduch el ungil melim a rrom, me a remeklou el chad, e a rengalek a mo diak lolim a rrom. Ng ngar er ngii a sang techellel el oker er ngii ngka el rubak el sel tekoi er a Siabal, ak locha medengelii a belkul. Le ng ngak a dirrek el kmal soak a sir a biang, le ng sel mekelekolt. Sel kmal kora sibes kareter e ng kmal soak el ngii a biang. E dirrek el ng metik er ngii sel ngii a biang e a one or two e bo kumerang el kmal ungil a appetite er ngak. Ng ngar er ngii a lolekoi er ngii ngike el rubak el kumdasu el kmal klemerang el kirel a omelim el rrom. A kumdasu sei kid a kmo a bek el chad a mo siik sei kid. Ng mo sei, ng mo uchul ng kora kar er a ngklel el rullii er tir, me ng mo ungil a rengrir, me ng mo ungil mekerang. A kumdasu a omelim el rrom a sei kid a melekoi el uasei ng kmal ungil. Ng uaisei, sel kumes er ngii, sei kid a ua el mera el moktek er a rrom. Di a kuk uldesuek a sei kmo te dirrek el mo medengei el uasei, sei kid el kimots, lolekoi er ngii ngike el rubak, sel feeling. A rebuik a sei, mo karui. Ko kora mo sebechem el kmo a cheldechedecham el mo er a ngike el ngalek el kora mle soam el kora melekoi a cheldechedecham e dimlak el sebechem, ko kora ngii me a sesei. Sei kid a kuk rebuik a kuk mesa er ngii. Ng di me a lechub e ng sei kid el lolekoi er ngii ngike el rubak el uasei ng kimots el ko kora mo ungil a rengum. Sel ko sei kid a diak sel mechar a udoud. Ng di dirrek el oumera el uasei sei kid el lolekoi er ngii ngike el rubak el in English term and general good feeling. A sebechel dirrek el menga er a bebil er a tekoi er a chelsel a klengar er kid. Diak sal oumera el uasei kede kuk di osiik er ngii er a rrom. A bang kirel ngar er ngii a ududem e melim a rrom. Te bo lak a ududem e melim a rrom e bo mousbech er ngii e bo lak er kau, ng kirem el ngar er ngii a ungil source er kau e kom mechar a beer. Omdasu a majority a melim a rrom a dirrek el betok er tia el mekekerei el buil, me a mekekerei el buil. Sel obo er a bar, sel omko a restaurant, te di mekekerei el buil, omes er tir. Ko ua a bai ua mla telkib el cool down. Mekekerei el buil a kuk kmal temir er chelechang. Kuk mla bult, a ngar er a mong e te mle meklou, el a te kuk kmal mekekerei el buil. Sel weekend e mko a mo er a rua Ice box a mla mo diak a kmal chad er ngii. Mo er a rua did me a omes er a week el ua di a bdelul a chang. Sel obong. Drunk driving, oi? Belau. Klou ng di diak a accident. A rechad a locha meduch el omekall, oi. Oi. Le ng dirrek el sel bo el kuk mo merek a out e moral, ua ngar er a did e moral me. Kmal kuk di ready er kau el. Ngera ikel accident el kora betok a biang el sel mlai el kora di check a tap-tap. E kmal betok a mekekerei el buil. Ngike ua me a ilumel el locha er a btil a mlai me a buler e. Kora di cruise e di melib. Tirke te milil e osiik a rengalek? Diak. Te blo er a ui, a diak sel kid a olel kmal soad el melim sel mla mo mechetelal, mla mo diak sel kora rengim e merekong. Sel kaerir kau. E kau a mla mo telkib, mla mo bekei a rengum kora. Diak a kmal di klechad er tir el olel. Le mekekerei el buik a blechoel mo chetelal. Tir a mo sebechir. Ia, sel payday weekend, sel. Kam compare payday weekend me a payday. Sel payday a mo se er aika el bar, e. Ng diak, ng betok a ua house party me a ngerang. Ng di sel payday, se kede, diak a kmal difference er ngii me sel payday, el sel lak el payday, ua olbukl. E me se kede betok a rechad e ng di diak omechar a ilumel. Ng diak a kmal sel. Sel payday a obong a rechad a di osisiu el crowd e ng di betok a ilumel. Me ng ngar er a rechad a olab a udoud. Domdechem er a friend er kau me a lak e kolengit er a goals me a lak e kosiik a ikel kuk leftover el kuk ngar er a piggy bank a bo mosiik a chelduchulel. Kosiik a chelduchulel. Aika kid el udoud a mo kot e bai kmal save. A bai sebechir el kmal mechar a ta er a klalo el kuk a klou el ultutelel. Se, omko ng kora mo er ngii a betok a ngerang me a ngerang, ole, a week a dirrek el mo kora sport, ua sports a dirrek el kmal mlo, either ua Little League, e. A week a mo diak el, a week a kmal di mekekerei e ng mo start. Udel e melim a rrom. Mesa sel a biang, a stoang, tia di kilel el mo diak a biang. Dirrek el kmal. E a kuk bo lak, e a sel lorael el mo diak me a cheral a biang a merael el mo er bab. Engdi dirrek el diak el mad. Aika ko conclude er ngii. Ai tia, me a mekekerei el buik, e? Mekekerei el buik el mo. Tia, me a social education di audience er ngii a Basque. Me a melekoi a mekekerei el buik el kmo se, ngera ko advice er a mekekerei el buik. Bai mo blak a mo concentrate er a skuul. Sebechel ta er a klebesei. Sebechel mo ngmai a ngar er bab el skuul, lomelim a skuul me a college, me sel lemei. Aika lomelim el rang, lomelim el ua biang me a rrom, aika diak el bo lak. Ng di ngar sei, ng di mengiil er kau. Ng di ngar er ngii a lolekoi ngike el buik e santel. Ak bla loumera el tekoi. Ng kora timing me a patient. Me sei, lak morreched. Lak morreched e bong e, bo mruul aike el kirem el remuul. Mo omei a rrom a di ngar tiang. Di ngar tiang me a lsekum ng ngar er ngii a ududem, ng mla kudmokl aike el omdasu er ngii. Alta sei kid e ke mla ousbech er ngii, mdu ousbech er ngii. A sel aika kid el social drinking, even though e kede uaseng controlled, the situation calls for celebrating and some alcohol to use to celebrate occasion. Ng di soak el oker el uaseng, ng techang a subedii a ngii di el chad el uaseng, ng mla mo enough el rrom a ngii. Ko ker e kede mesaod. Ei, me kede dolim a rrom. Kede omelim a rrom el tekoi a beluu er a Belau. Kede omelim a rrom a mo er tirke el ua kemam el diak a ureram e kuk di mekis a tutau a di boring a life er kemam a kiram el di mekis el di alcoholics. Se mi melim a, se mi losiik a ureor. Me a available se a mo er a ngii di el ureor. Ngera problem er a omelim el rrom er a Belau? Problem a omelim a rrom el mo er a telaol e a chad a kora mei el bo ngar er kau, a kau. Sei kid e kau. A telaol me ng diak a stop er kau a tomellii a chad e a uriul er sei e ke uriul er a rengum el di mo serve a life er kau. Ng klou a omelim el rrom er a mekekerei el buik el ua klungem er a chelsel a Belau? Kmal klou. Kmal mekekerei. Me kede dosiik a omilil. Kede mo er a blil a omilil a diak di sebeched el di ngar er ngii di ngar er a doilil. Sebeched el di ngar er ngii di ngar er a doilil. Ngak a kuk di milil er a blil a ngar er ngak. E mo sel ngar er ngii a ikel mo er ngii a ungil omilil e kede mo milil er ngii. Ngar er ngii a kuk bo er ngii a ngar er a klel, ta el sobi, ngar er a klel, e mo er a. Di ua a age er kemam er chelechang a, ki mo er a ta el sobi, activity er kemam a di chad er a omelim el rrom. Me a klou. Omdasu e bo er ngii a betok a activity e ng sebechemiu kemiu el melim a rrom, a di mekis a tutau el melim a rrom, kom mo stop el melim a rrom. A lebo er ngii a ungil activity el kora ua bedengel a games, ngar er a klel, sebeched el ousekool. Ureor. Ng diak, kom mla siik a ureor? Tia related a alcohol. One el tekoi el kisa el rusk el ngii a lolekoi er ngii a di el kekerei el chad el kmal klemerang. Ng betok er tirke el chad el mo diak a ngera loruul er ngii. Especially tirke el age er a rengalek el high school level. E mo, for some reason, e mo diak a ngar er a skuul, e mei er a beluu. Mo diak a ngera loruul er ngii, it seem like ng diak a hope er tir el mo meruul er a kmo ngii di el ngerang. Te di end up el ngar er a territory er a omelim el rrom. Sei kid a kumes er ngii el ua el destiny er tirke el. Again, ng general observation, and di it seem like ngka kid el kekerei el chad a mla confirm er sei kid el observation. E mla er ngii a ker el mo er ngii el kmo sei, ak mo diak a omelim el rrom. Mo diak a rrom. E sebechem el stop. A ker a uasei, mera el sebechir el stop, a dang tirke el smecher er a alcoholic a ulterekokl a ulemuchel er a remekekerei e melim el mo er a alcoholic. Me a ker a uasei ng mera el sebechir el stop, me a ker. Ke bai mtitur el social drinking. Ke mlim e diak a bongai. You don't. Diak mochoit a rrom el mlim er kau. Tia el bai mtitur. Am describe er a chad el mtitur el mlim a rrom er a bar. Well, tirke el buik el what? Lomngai a problem er tir, and they let it tobed sel bo el betel. You know? You leave your problems at home. A buik el dimlak a problem er ngii e mo er a mo milil er a kosiil e end of the night, the 12 o'clock e mla mo merek el kakoad. How you describe that? A buik el mle mtitur el milil, a dang mlo milil mo er sei e merekong e. Sei kid a, well, there's a lot of things involved. Belau a rokir a mekngit. 'Cause rum, alcohol has been in Palau for what, how many years? So it's, you can't avoid it. You know, another person has a problem, takes it out on him. You can't avoid that though. But just at least help out by just relaxing, you know, you don't have to bother people. Diak a bongai. How you bother people? How you describe bongai? Tirke el, tirke el tir a move er a chad, te me er ngii, te, te mla drink a exceed a, te exceed er a limit er tir. What's a good time for a party here in Palau? Good time for a party? Oh, anytime. Anytime? Anytime is a good time for a party. This is Palau. Huh? What is that? Well, maybe after work. Maybe. Would you say a kid is capable of getting drunk anytime? Ada. Any kid is in Palau, yeah, any kid is. Without working? Without working. Without source of income? Without source of income. Can you see how can a boy who is not working yet, he buy a six pack of Budweiser? Well, he gets it from his family, from his friends, or his friends have money, they got more money. They got chip in. Chip in e mlim. Would you say there's a peer pressure among the... Huh? Peer pressure? Peer pressure? Ada. Ada me a mlim. Rubak a mlim, sechelik a mlim, senok a mlim. Diak el doruul, diak a sports, diak a gym, diak a ngerang er kid, kuk di mlim. Kmal bored, e. Osii, ngerang? E me ng betok a rechad a odengelterir me a resechelik, a rengul ngalek el mla ua Guam el mei me a outside. E, ngak, o boy, ke mesterir a rengalek? O. E, a rechad a ungil a rengrir el milil er sei? Ng ungil. E, kom mo el cheltelau, kom mo el cheltelau, kom mo er sei me a start el melim er sei. A, bebil a taem a ki mo el melim, me a ki mo el tebel sus, me a ki mo el, bebil a taem a ki mla mong e start ngar er sei el melim. E, tia el kmo se 12 o'clock e mo diak a ultuil a ilumel. Se kmal kot er kemiu sel bo el 12 o'clock e bla mo merek a omelim el rong. Ng diak a ta er kemam e ng sebecham el kiis a start el sebecham el kiis er ngii me a imenam er ngii e mo melim. E betok a rengalek er a did? Betok. E, te ungil milil? E, te ungil milil. E a bebil a taem e ng ngar er ngii a uldik er a did, uaisei? Oi, ngar er ngii. Ng dirrek el chad a mo melim a rrom e kuk mo. Oi, a problem er tir a kmal, 2 days ago, e tir a kmal mei, mo er a did, e mo problem er ngii a fight er a klou, fight er a did, mo lulak klou el problem er a did el rokir. Problem er a bar. Ng di kmal ungil, kmal ungil sel doilir a beluu el mo merek e bo close e bo er a did e ng action. Oi, action. Di se me afford el harau a ticket, e soam e ke mo milil a did, a lak e ng diak. Di close a bar a omla er ngii me a mo er ngii. Uk sel experience er kau, sel bo merek el milil, bo milil a did e ng kmal ungil a rengum el milil er sei? A, ungil a renguk. Tia friend er kau. Oi, tia friend er ngak. Tia chad er kau a bader. Tirke el bader a kuk mera problem er tir kid me a. Sebeched el di solve er ngii el kuk el kmal batang, ngike el chad el mera problem er kau me ngii, a mla mo er ngii a, me ki mla mo soam el fight er ngii, me a lebed er ngii, el kmal batang, kuk tia mle tela. Di el telaol e ng a ta el uldesuel el omechell el telaol me kom kakoad e metemall e a klukuk e kom uchei er a rengmiu el telemall a bedengiu e. E a hospital, ta mle mekngit er a hospital, ngar er a blim el telemall me a iuaiu e. Uchei er a rengum e se kuk di mla kulim a rrom e. Ira problem er a omelim a rrom. Ngka el buik e Santa, ng dmu el uasei ng blechoel kmal enjoy, ng have fun el sel olim a rrom e. A kmal metik er a kuk ua el kora sel enjoyment el osiik er ngii. Engdi ng melekoi el uasei ng blechoel sel metik a imelel er a after a midnight, olekiis a stoa me a ngerang. Ng kora kmal meringel tekoi sel uaisei. Meringel tekoi a dolechoud, kmal meringel. Dolechoud a rrom, ng mo midnight e dolechoud. Kora kmal meringel tekoi, sel kumdasu er ngii. A kumdasu e sei kid a part er a enjoyment er tir. Ngar er ngii sel lolekoi er ngii el uasei, mo mention er ngii el uasei, sel orrenges a chelechedal ngka el buik e ng actually ng diak el sel omelim el rrom. Ng sel fact el uasei ng draw er tirka kid el betok el. A kumdasu a point er ngka el buik a uai domes er ngii ng mo mention el uasei te betok a rechad el mo mechudel. A kumdasu e ng sei kid a uai uchul me tirka el mo kasisiich el, e so happen ng sei kid el rrom a uldurech er tir. Ng di mera er ngii a sorir el mo cheludel. Mo kmo ng alto ng a sebechir el di mo cheludel el diak a rrom. Sei kid a. Orrenges a music, e melam a buch, e mekerang. Sei kid a kired el di osiik er a rolel el uasei ng mekerang mo sebechem el mo dubech. Ng mesulang el omes er tia el program. A ikel eko er kau a sei. Sebechem el mekerang, e tia el problem er a Belau a sebechem el help er ngii. Dirrek el kmal mereng a sulir tirke el mlo sebechir el obengked er chelechang, e ocholt a bebil er a ikel ua lungulir me a lechub e ng dirrek el personal problems er tir el me sebechir sel obengked, me ng mo sebeched el mo ungil medengelii tia kid el ua el klou el problem el ngar er a chelsel Belau. Part 2, a mo ngar er ngii a local experts el mo sebechir el meskid a kuk perspective er tir er tia kid el problem. E te ngar er ngii a rechad er a government me a private experts el dirrek el mo tuobed a uldesuir el kirel tia kid el problem. E a part 3 a ngar er ngii a local resource people, el tirka el chad a responsible el chad, e dirrek el kuoll er a ikel kuk ngerechelir, dirrek el parents, dirrek el ngar er ngii a deruchellir a buai me a government, dirrek el sebechir el mo meskid a kuk bebil er a ua el advice er tir me a lechub e ng suggestions er tir el mo sebeched el ousbech kid a remekekerei el chad el help a life er kid me ng diak de mechitikaik er a di omelim el rrom. E de metemall er tia kid el omelim el rrom e bo lak sebeched el develop aika el life er kid el ngii a nation er Belau a ousbech el mo uchul me ng sebechel progress a Belau er a ta er a klebesei. Kom kmal mesulang.